Хүндэтэ харагшад. Итак, главный титул национального троеборья «Бабжын нааданай абарга баатар» удостоен Намжил Цыденжапов, сельское поселение Хара-Шэбэр. Намжилу вручается памятный свиток, денежная премия. Для вручения специального приза на сцену приглашается бывший глава Даши-Болборса МОНа Юндан Жамса. Вручается серебряная чаша и небесно-голубого цвета хадаг. Халууханаар альгаа ташая. Также специальный приз от Агинского дацана вручается Бато Дараеву, сельское поселение Судунтуй. Бато Дараев, сельское поселение Судунтуй. Специальный приз учредил Агинский дацан. На сцену приглашается Межитов Арсалан. Ему вручается спецприз Федерации спортивной борьбы Забайкальского края. Хүндэтэ айлшад, мүнөө хадаа манай баатар Зоригто Ешиевэй абыень энэхэн тайзан дээрэ уринабди. Он также хочет подарить свой приз сыну. Баиржаб Ешиев, также наш участник, наш баатар, наш именинник. Ваши бурные аплодисменты. Хүбүүндээ һуршан номоо бэлэг болгон барижа байна. Халууханаар угтая. Тиигээд мүнөө тайзан дээрэ Дондоков Буладые уриха байнабди. Баһа спецприз, түрэлхидынь бэлэг бариха һанажа байна. И слово предоставляется Жаргалу Владимировичу Жапову. Пожалуйста. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид, айлшад, хүндэтэ Баир Баясхаланович, манай холын ойроһоо ерэһэн айлшад, мүнөөдэр Бабжымнай наадан боложо, арад зон хүхижэ, манай баатар хүбүүд шамбай шадалтайгаа харуулжа, мэргэнээ харуулжа, хүлгэнгөө хурдые харуулаа, манда хүхеэгээ гү? Наадамнай болоо гү? Болельщигууднай бэрхэ гү? За, болоо. Манай энэ гүрэнэй театр «Байгал» ерэжэ, манай нааданыемнай гоё болгоо гү? Баярые хүргэе. За, мүнөө заан Арсалан абарга болоһон Бабжын нааданай 2019 болоһон хүбүүдтэ альгаа ташая. За, тиигээд энэ ерэхэ Бабжын наадан 2021 ондо уулзахамнай болтогой гээд, бултанда баярые хүргөөд, аза талаани, энхэ элүүрэй, буян хэшэгтэй һайн ябахатнай болтогой. Второе национальное троеборье «Бабжын наадан» считать закрытым.